Kato Imam Syafi'i, ha, kato Imam Syafi'i, "Al-adabun fauqa ilmi." Adab itu letaknya di atas ilmu. Jadi, urang kok banyak bana ilmu, codiak bana ilmu, tapi taotik dak ado doh, adab kurang, tak usah dihargai. Ari kini kito tahu baso tarotik tu di ateh ilmu letaknyo. Di antaro tarotik nan kami mambaco WA, ah, banti salu. Urang bacaramah. Kecuali YouTuber, nah, nak kejo macam apo tu? Nah. YouTuber kito Alim Diska. Oh, Alim Diska, tolong like, subscribe, share, dan like. Ah, itu ceramah ambo sinan sampai salawik pulang lengkap sinan. Apak samaso mancalon jadi Pak Wali dulu, Pak tipu suaro ambo 10 buah. Contoh, contoh. Contoh, dah ado contoh. Contoh, Pak. Ha, Apak ambiak ambo kurang jadi Pak Wali ka kota. Tapi dek kincang kenong, kicuah kecong, tipu tepok, bermain mata jo KPU. Ha, lah kalah ambo. Ambo dak rido, ambo manuntuik, ambo tuntuik kini. Alah, jo apo ka dibayia? Ha, ambiak palo haji bagian urang. Ambiak palo sumbayang bagian urang. Manuntuik jo urang. Akhir urang tibo, harato pambayia dak ado lai, Pak. Tibo jo urang manuntuik. Den wakatu itu jatah raskin den apo dek bagian ka den. Lah joleh den dapek, tapi nyo dek dunsanak awak, awak jadi Pak Wali, awak jadi Pak Jorong, itu dunsanak awak nan dapek, dapek, dapek. Den lah joleh dapek tanah, anak den banyak, laki den tak ado, dak bagian, den tuntuik Pak Wali. Kan dia. Tu contoh, contoh. Iyo tu. Ah, Pak Jorong. Ah, Pak Jorong, hati-hati Pak Jorong. Come here. Jo apo ka dibayia amal labiah teh, akhirnyo doso urang tu ambiak awak lai. Makonyo bangkrut wak jadi, tu ahli naraka juo jadi lah. Kito jan salah-salah, Pak Wali, Pak Wali, Pak Jorong, pejabat tu kan pemimpin nagori sabananyo, Pak. Makonyo ambo kapotang ditelepon dek urang, Pak, masuak partai baru, Masyumi kanyo diri dek urang. Kecek anak buya apa partai nan jaman. Dak ka bebas lah, ambo mangecek, nyo ambo lah di kotaan. Buya ambo pendiri Tarbiyah Islamiyah Perti, Buya Candung, Inyiak Candung tu buya ambo tu. Lai dak masuak Perti ambo tu. Muhammadiyah maminta, iko maminta, banyak dak omuang ambo tu. Awak ulama ko di tongah latak awak. Dak buliah kuak kolai doh. Kalau buya lah kuak kolai, ah, tu kuniang dak kunik ka. Lomak dak santan. Abah cari-cari pituah, apo nan ka lalu nan pesanannyo. Tolong buya, apo namo tu? Ah, dulu haram BPJS, itulah halal lo BPJS. Kan kolera. Iyo, Pak. Jadi, nan buya dak buliah manyatu ka kamari tu, ah, ka pamimpin, ka pamarintah dak buliah manyatu doh. Nyo ciek lo tompek, pos ciek. Ya, Mamak, kan, ya, pamarintahan MUI, ah, alim ulama. Di siko lataknyo urang kayo-kayo, dermawan. Kito mambangun paralu urang kayo-kayo. Bueklah rencana dek Pak Wali banyak-banyak, sahkanlah dek BPN, lah dibuek cacak, kito tibo covid, dana dialihkan kapado penanggulangan covid. Infrastruktur dak main, ka mangapo? Tapi kalau awak ado perantau, bersinergi awak dengan perantau-perantau urang banyak-banyak piti nan ado di rantau, apo nan tidak, Pak Wali Pamuatan nyo cubo buek pakai itu. Nyo kumpua perantau sadoe. Kan Pak Desa ambo tadi dari Kampung Baru ngecek ka buek pesantren. Tu kunci. Kito punyo hak ulayat, tanah ulayat, tapi di rantau latak e. Walaupun tanah ulayat kito lah sompik di kampuang, di rantau ado tanah ulayat kito nan ka mangalir ka nagori kito. Itulah perantau urang kayo-kayo tu, pangusaha-pangusaha ko latak e. Supayo kito jan marampas hak urang lain. Latakkanlah sesuatu pado tompeknyo, itulah dikatokan adil. Bukan mambagi samo banyak. Ko kajian, mambagi samo banyak, Pak, di tongah tulang pungguang. Indak itu nan adil tu. Nan adil tu talatak suatu pado tompek. Kok niniak mamak lataklah di kandang baliau namonyo kan. Bicarolah adat, usailah tombo, bacolah pipatah patitiak, Gunuang Marapi sagadang talua itiak, Gunuang Bonsu sagadang talua ayam, abih lah baco sinan. Adat nan ompek, kato nan ompek, nagari nan ompek, hukum nan ompek, undang nan ompek, cupak nan duo, bacolah sinan. Sorahan ka baliau. Ko urusannyo, jan martabat urang kito langkai. Supayo jan taambiak hak urang, latak nyo di sinan. Tibo di pamarentah, bajalanlah sasuai jo aturan nan lah mangungkuang kito. Kan ado perda. Kok alim ulama lataklah inyo di MUI. Syukur-syukur ado lo Pak Wali nan jadi ulama, kan bagus tu. Nan katigo, urang kayo, manfaatkanlah. Kok godang ronda, bak tenggi badan awak, ronda pintu kawan, iyo disaruduak-i lah dek awak. Ndak lah doh ka ino kito doh. Ndak ka porlu proposal lo dek kamanakan bilo. Apo salah kito? Ah, tu urang lapangan tu lah itu. Tu salasai dek Pak Desa kito tu. Nan kaompek, bundo kanduang. Lataklah bundo kanduang di posisinyo. Eh, ibu, bu, ibu ka ma? Awak bundo kanduang, urang anjuang tenggi-tenggi. Limpope rumah nan godang, sumarak anjuang nan tenggi. Kan tu bundo kanduang ko, ah. Ah, jan nak jadi pak kanduang lo awak. Hah? Kan nak mamarentah lo, dek. Kan, kona lah dek ibu, dek. Syukurlah kami bawa awak kini emansipasi wanita masuak ka jadi kaur iko, jadi kaur inyo. Aja banyak lah cerita. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, tu Quran sunatullah. Oke, pertamo, jan diambiak hak urang. Nah, tu kaji awak. Tapi kato Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sabaik-baik manusia nan ado manfaat dek urang lain. Kayo awak dak malimbak ka urang, codiak awak dak mambagi ka urang, pacuma iduiknyo. Ha, sabaik-baik manusia, katiko apak-apak ibu ambo di pamarentahan kini, diagiah susuo tajam. Apo susuo ko baso awak? Taji, jalu, iba, pena sadang tajam, bandera sadang togak, manfaatkanlah untuak urang banyak. Ambo pernah jo Pak Wali Pamatang bacurito, uda ambo ko mah. Buek basajik dah, katiko lai jadi wali yo dah. Buek bangun dah. Nah, kini Pak Wali Gampong Baru, ikrar wakaf lah sudah, Buya. Kito ka bangun pesantren di Kampung Baru. Amin, semoga berdiri. Amin je lah, ya. Pancaan. Ambo ikut nanti. Salamo awak lai tampuak jo awak, tampuak sadang bagota, miang lai sadang manggata, kuku sadang tajam, gunolah untuak agamo. Pasti nanti di mahkamah Tuhan, inyo ka mangecek nanti. Ya Allah, apak ko samaso jadi wali, inyo walaupun banyak maambiak-ambiak inyo atan, mapiti-piti inyo atan, abih inyo makan, tapi ado amal nan kurang. Nyo buek pesantren, nyo buek ko. Ah, kecek Tuhan. Nah, timbun je tu. Contoh, contoh. Itu contoh. Tapi kato Nabi, ako dek paralu pakai hadis, Pak Haji ambo minta hadis lo. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Perbuatan baik akan menutupi perbuatan buruk nan pernah awak kojo dulu. Jadi, pernah awak badoso, Bapak Ali? Ah, buek amal baru. Tatimbun dek Allah Taala, lu timbun. Ko dek awak, nan ka dikona. Awak sadang manjabat, awak sadang paguno kini. Ah, tolonglah. Manfaatlah untuk urang banyak. Suatu saat sejarah akan mangatakan, samaso Pak Wali tu, tu tajadi. Samaso Pak tu, batu prasasti nan dak ka ilang. Kami rakyat jelata, Buya. Dak ado nan bisa kami karajoan, Buya. Si anu tu lai Pak Wali, lai Pak Jorong, lai Pak Dusun, inyo lai parangkat. Ambo dak ado jabatan ciek juo lah doh, Buya. Nah, untuk awak nan dak ado jabatan, diam itu emas. Tu cieknyo. Kok ado di masyarakat, Bapak, nyo tak elok ajo ko jo Pak Wali kan, malah ajo. Pak Wali salah ajo, Pak Camat tu salah ajo deh. Ado kan? Mambangun proyek urang. Nah, tibo tu, apo sih ini kurang? Pokok dak masuk. Alah, ado urang KPK. Tu ado tu. Tu panyakik biang kaladi silang kanai, pangka bala ulu panyakik dalam nagori tu. Nah, tapi dak lo ado pipik pianggang, Pak. Polo tu motivasi di awak dalam mamimpin. Mamimpin. Biaso tu. Nyo salah. Itu dah belok. Ako pahalo. Nyo pagunjiangkan jo Pak Wali, Pak Camat, dek urang nyo di lopo-lopo. Ha, pahalo mangalir ka awak. Selagi saya tidak berbuat, lolok lomak jo lah. Kona jo lah dek awak kaji ciek. Tiap-tiap buah busuak, lambek lamo nyo ka jatuah. Dak porlu dijuluak doh, Pak. Dak porlu didatangkan KPK doh. Dak porlu didatangkan polisi doh. Dak porlu ditibokan gesiang tengkurak, juhung, cinggung, parmayo, dak porlu. Nyo ka jatuah sorang, kalau nan busuak, tetap ka jatuah. Tu hukum sunatullah, dak bisa idak. Di nan bagian-bagian itu nyo tetap ado. Di mana Muhammad, di situ Abu Jahal. Pamimpin ko, urang ko, tokoh ko salalu duo dijadikan dek Allah. Ada Fir'aun, ada Musa. Ada Habil, ada Kabil. Ada Muhammad, ada Abu Jahal. Tetap ado. Dak amuah idak. Tetap oposisi yang merusak ko tetap ado. Oposisi yang membangun tetap ado, baik. Tapi oposisi yang merusak tetap ado. Ko harus jalan. Tu mako di ujuang zikir kito diaja dek Nabi, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd, ilahi rabbi ya rabbana." Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kan itu zikir kito sudah sumbayang, nah. Kan labiah mamakai nan lain. Nan lain, lain juo. Nan indak. Apo makna dek Tuhan? Ya Allah, Allahumma la mani'a. Dak ado ka bisa maambek kalau Engkau ka maagiah, dak ado bisa maagiah doh kalau Engkau ka maambek. Ah, duduaklah Pak Wali jo pajabat, sonang lalok deh. Kok dak namo stroke jadi Pak Wali, Pak? Gulo namo naiak deh, mamintai umua tu deh. Aturan mati umua 60, mati 59. Saya satahun. Mati sabalum wafat, lai mati jo di umua 60, Pak. Cuma jak 59 lah, lah dak jadi urang. Ah, tu lah. Ah, tu lah mati sabalum wafat, namanya, Pak. Jadi, di awak itu jan jadi panyakik lo leh. Di dalam hidup, yang Abu Jahal jo Muhammad tetap perang-perangan. Opak-opak sandaran badia, panembak ondan di kualo. Bak ombak porang jo pasia. Entah ka pabilo ka rusainyo dah.